Verse 68. Yeah. USimon Petrose waphendula wathi, Nkosi, singaya kubani? Singaya kubani? Lolu hlobo labantu ungafumananga mimangalisweni. Haleluya. Kodwa xa libona uYesu unganithi singaya kubani? Amen. Mamela ngoba kutheni? Inguwe nje onamazwi anika ubomi. Bona babonanga bimangaliso. Bona abakhanyiswanga ekubeni ekhukhweni lwabo. Bona ovulwe ngamehlo ebeblind engaboni. Bona bafidwanga ngazonga ezimultiplayiweyo. Kodwa into abayibonileyo bona ngamazwi. Uba sisamamela Yesu kuphile ngaphakathi kuthi sisohamba nawe Yesu kuphenduleke imibuzo besinayo ingaphenduleki. Sisohamba nawe Yesu sinoxolo kwiintliziyo zethu. Haleluya. Haleluya. Amen. Ngohamba nawe Yesu. Athi emhlabeni mandihambe nawe Yesu kuzo zonke iindlela zam. Izwi lakho mandilive lonke ixesha Nkosi yam. Ndiyacinga into yoba lo mhlabelo nawo wawuphuma under such a condition uba lo mzalwana ubhala le ngoma mhlawumbi nawo wayesithi yeyi ndizibonile izinto ndivile ngezinto kodwa into endiyifunayo mna inye uba mandihambe nawe Yesu kuzo zonke iindlela zam izwi lakho mandilive nabe kuhambeni mandingahambi nje kodwa mandive izwi lakho. Haleluya. Ngoba izinto ezenziwa lilizwi thibane ngelizwi lakhe wathela wathi let there be light. Amen. Ngezwi lakhe uthi babe kwakhanya akazange nje kwakho ilanga. Haleluya. Ilanga lenza ku-day number 5. Amen. But ngezwi lakhe kwaba khona ukukhanya. Amen. Haleluya. Haleluya. Ngezwi lakhe umhlaba waphuma phansi kwamanzi. Amen. Ngezwi lakhe kwaba khona izitshalo, kwakhona ubomi ngezwi lakhe. Amen. So once you get the word, you know, but I've got everything that I need. Amen. So that's why now sithi uSimon Petros sithi singayaphi ngoba amazwi again atheni awukuphila afumaneka kuwe. Amen. Ubona uba bakhona abantu abanamazwi but amazwi wabo ngowokufa. Haleluya. Yiyo loo nto sithi ke ngoku ethetha uDavide athi yayiyolo lalo ungahambiyo kwicebo labangendawo nongafumanekiyo kwimbutho zabagxeki. Haleluya. Ngoba xa bethetha abagxeki amazwi wabo ngawokufa. Haleluya. Ngoba xa bethina abagxeki apho uhamba khona you find yourself dying. Uba unebhizinesi iyafa, uba une-ideas onazo ziyafa, uba ubukholwa ubona apha ehambeni lakho lokholwa uluza amandla. Haleluya. Ngokuhamba kwiimbutho zabagxeki. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Singayaphi? Ngoba amazwi okuphila afumaneka kuwe. Hey, sifuna abantu abanjalo ku-Etias World Harvest. Abazathi singayaphi? Ziyafika iinkqwithela kodwa singayaphi? Ziyafika izigulo kodwa singayaphi? Haleluya. Kufika abantu besixela uba hayi yekeni le nkosi kukhona indawo ebhetele kodwa singayaphi? Amen.